Hello guys, welcome back to another videos again. Tuni video hin bol diu hile behind the scene khat mama ding ahin, music video hin kap kit diu hin. Tua hi Koljang kapha uvin. Tuni kachena diu hile Gamvetmol a shooting kahin bol diu hin. Tua hi lampia kahung kikham pah uvin. Chi kahung nau gari ahin, Koljang sa a lhai ta u le Bolero a ambol kitang lha in lampia ka dan tauvin. Ban le tuchung music video project nga hi remix Kuki mama, amama hi direction in bol kit ding ahin. Actor ding hile for kei a ding a ka first time hung hi kit ding, Tony Sangboi toh hung kithu ding ahin. To actor ding hile Tony Sangboi hung hi ding ahin, actress hile Esther hung hi ding ahin. Tony Sangboi toh Esther ana veu tele. Tingna um talou a. Gari sit dan le nom ven. Gamvetmol chu khulang pen alai. Party ho lang a ho tau tau. Ho. Koljang sa. Khojil. From Chakpikarong to Kingjoy Part 2. Makeup artist ding hile Elsa Salon designer Miss Muvan Lailengnu. Chule Elsa, chule Esther. Abana hi anaopa. Chule Tamil film a pat a hung kisem doh. Dhanush. Tony Sangboi. Kuki. Apetna ding a. Hei ma tuni. Kuki ga ti. Tuni hero a kapansah diu. Thank you, vanakkam. Sum ijat nem ka veu te chun sum hao di cha. Here we have Tony Sangboi. Tuchung alamin chu ipi te ka ga hei. Golo na dam na kit. Ake, chichu chu actor di chat hi la lamin hung het ngai na. Nunga tou hile, tuchung produce bolpi diu pa ahin. Achutah le, masanga tou hile, Tony Sangboi ahin. So bro, Tony, tuchung music video a dinga hi chan geiya preparation anei em? Hapta ni masanga ikihetsah hitan na. Ala chu kangai le. Lunggel akai thouvin 2006-7 lai khang la, la ho ahin na. Ahalui behseh jong lou, just 10 years back a na la kho khat ahi. Hiche hi kei gel a na chu director in asei dungjui a chu bol thei jeng ding ham tin kagel a, ajeh chu ki preparation in di mong mong a um deh pon na. Bollywood style jong ahi jep kit pon che. Che ima self style jong bol jeng thei. Okay, so ipi ipi hile, tichu khat hitan tin. Nang themkhat, nang le nang self introduction themkhat kibol na viewers ho ding. Oh. Hello guys, kei kahile Tony, Tamenglong District, Tatbung Village a pat kahin. Lamka langa family a um kahiuvin na. Tun nikho a hi vangphat umtah a Pu Seiboi Khongsai le Remix Khongsai jal a hiche album hi offer kamu a, amaho toh nang toh natong khom thei a kahung um ahi, sir. Okay, so atile nang hi gollhang nei nalai ham, upa nahi ta? Kei chu na. Thengpen a kisei le bel ni kai kahi tan na. Sabas, pachat bol mong e na. Chu kalunggel chu na. Tulai style hi nalai. Kuki society sunga na ngaisang jeh chu art langa hi jinei chanei jou nunga hung kipe nalai, pachat um mama jing in na. Chu chu ken boi kasa poi na, ijinu te kihouto pou le ima boina um poi. Okay, atile nang hi Chennai ta deh na, na um jin lang chu. Tamil Nadu, Tamil Nadu, Chennai ti ho chu na. Yes, South India. Kholanga na umna langa art lang panga ipi ti mi khantouna dan ti ho themkhat story neokhat brief diu in seipeh thei diu a. Mi ho khantou dan dan chu na. 2007 kum a South India kana che ahitan. Hichea chu kum khat kum ni kahung um jou a pat a chu film lang pang apoimo dan le min angailut dan ho kana mun na. Ka tha nom in ahivang chun chance ana um ji pon eiho a dingin. Hichu natong na kihin mi khut noiya. Tia chu lampi pang ho a shooting imu jongle kiven ni lhum lhum jeng. Iti tah le kei jong nikho khat le kina kiti ahin. Nikho khat le iti tah le camera ka ki face pi dem ti chu kalunga ana um ji ahin. Ahivangin phat ahung che che in na. Kum get kum ko jou a tua hi Kuki film industry noiya hi album hihen lang, short film hihen lang, film ho hi jong la neocha cha kahung pan thei ham ham hi. Okay, thank you. Experience ho na hin hilchen chu kipa mama jing in. Akhuti le, nang hi, kahet khel lou le Anglo Kuki War a khu na jao in na. Ahile, eiho project toh kitoh behseh hi ong le Anglo Kuki War a khu ipi role lang na toh dan ham? Kei hi vangphatpi ti da ham, vangsetpi ti da ham, vangphatpi in ting kati na. Vangphat um tah in, Pu Kilkhong Sitlhou na, Dampi pa. Okay. Ama role khu director ho lungsetna jal a kachan ahi. Khuti le role lentah nahin, role lentah khat nahin lah ding ahin na. Nang hin film hong naha tho na. Ahile film hihen lang, short film hihen lang, music video hile hin ijat ho tabang hin na tho doh ta ding. Kei chu thengpen a sei ding a na. Hero role hi kana tup ji pon na. Hichu kum 5, kum 6 lang hi sam kana hoisa u ahin. Lunggel khat nei a. Hitia chu amen lang hi kana tup ji lou na. Supporting role, negative role, positive role don lou. Hitia chu director hon kapanna thei, na kham kham a thei na pansah ji uva na. Album hihen lang hijongle supporting a kana panna tam jo ahin. Film hijongle villain lang pang kana pan ji ahin na. Short film ho vang chu keima production a, ima kakibol doh um nai pon. Thum le li ham vang chu short film ho a chu amen a kana panna um in na. Album chu ga vet thei mong mong a kana bol jeng lou lai kei hin. Mi kithopi a hinkho kana man na supporting ho a. Ni le thum vang chu official chu um tho tai. Tua ma. Okay. Film vang chu full film khat kabol in na. Chu The Mother's Day akitin. Villain ho a kana panna chu ni le thum vang um in chu upcoming ahung soh ding hi Kuki Black Day 2 na. Hichea hi hero langa kana pan. Boina Meipi a vang chu villain a kana pan ahin. Tulai tah a hung kiso ding The Mother's Day a hi amen leading actor a kakichep ahi. Okay, ken nang kan hetdoh na hi, ipi music video tam a lam min ho vang chu kahe pon hin la, nang hin na tho a le hin, gentheina role nahin tho pa hi na. Mi jat khat hin aphuna in, angaisang in, ajeh chu na thim mama jing in na. Achutah le, abet na na pan jong le, na kilom mama in, na sam nan hoi sao dih lai lai chu pistol ho bang nan kichoi le chan gas. Chupa hi tah dan kimong le, kicha mei thei kiti liu hin na, na tho thei na, na kipa mama in. So, nang jong, hung khangtou jing in lang, achutah le, mabana jong, hoi diu diu in, hoi diu diu in kiti le, previous a ho chu ahoi mo tu van. Sanga hoi jo le pha jo hin tho to pe in lang, achutah le tu chu music video project nga hung hi. Eini kithu non ding first time hin na. All the best. Very excited kahi. Okay, thank you. Tun, Esther na kihoupi u te le. Le Esther hi in, so Esther ong hi, kei toh kakithuna first time jong ahung hi in. So Esther nang, namin lhung ipi ham, hoilai khua nom ham, kum ijat hi tam ti ho themkhat nin seipeh thei diu ham? Kei kamin chu ahile Esther Haokip, kamin lhung chu ahile Chineijem ahi in. Khominu chu ahile Tuinom khopi, chule kakum hi 18 kahi nalai chun November phat le khun 19 kahi ding ahin. Okay, tu le tua hi class ijat nasim tam? Tua hi, tukum a hi class 12 pan ding ahin na. Apana, Class 12, hoilai college a nakai ham? YPC a. Y, hoilai nati? YPC, Tuibung. YPC, oh, acha, acha. Young Pillar College a hona. Tukum a, tukum 12 reading di hicha na. Okay, ati le, music video, album, film ti ho hi ijat jat vel na thodoh tam tu chana hi nangin? Tu chana hi, li lah kathodoh in na. Ahivangin, gospel ni le album, love song ni chu na. Khat chu ahile, short film khat kathodoh in na. Khat chu love song momo na album khat ahin. Okay. Khat teni chu ahile gospel ahin, gospel teni vang chu khat pa chu aki release nai pon na. Chu chu tu chana release ahi thei nai pon. Chuti le tua chu thum kilhadoh ahi tai katho la. Okay. Ati le nang art lampang a hi, entertainment langa hi, acting langa hi, na lunglutna hi ana sot tam ahilou le recently a na lung hung lutna langa hin acting ho hi nahin bol pat ham ahilou le sotna kona na lunglutna sa dan tam? Iye, ka neo a kona kana lunglutna ahin na. In tua kahung khanna ahile, chomkhat chu kalunglut pon ahivangin na. Ningkum a konin kahung lunglut thah kit in na kei chu. Sa chu kahung kipan kit in ti chu. Aha, okay. Tele kipa um in, tu chu music video hi, nang jong na best of best in pen lang ahoi na thei chan in kap utin na. Tua vang hi i gari ho sin nalai in na. Tao vang chom behseh ni le. Pathen in lampi peng kon nan tin, i lhun na diu lhung utin, nang jong Hoitah in hin tho hen lang hoitah kap diu chu. Okay, thank you. Tuchung music video project a dinga designer a ihin panpi diu nu Miss Alhing, Alhing Collection neinu ahin. Tuchung music video dinga hi von ijat nakhui am? Mai ta kasim. Kholou pi sim tong o. Chimana chu nui ngai jong. Sim ta, sim ta. Sagi. Sagi! Wow, sum tam lut le tan te na. Okay, ati le hin, khatvei a last music video project ibol nauva von nakhui u toh chun tuchung a hi hoiche hoiche dem? Kahe lou. Amasa pen chu le design lampang hi ana. Tua pen hi design jong be lou, simple lang. Oh, a simple lang a chi na. Tela get lai lai chu pha mai pon na. Sum na ha mu kei di ha na. To le nu me ti thui bo in na. Kipa umin, Miss Alhing hi, a biodata ipi ipi hoilai um he nom ho chun vlog lui a ho chun ave leu chun ama hi kidong chai tan. Ave ve lon doh dau tin ipi jeh ham itile hung lhang kit ding ama hi kei jong kakichat in na. Hiche hi le, tuchunga music video producer a ipanpi pau, Golo Nadam Hinam ti music video a dinga sponsor hin bolpi pau ahin. So, heu, namin le na umna ho nei seipeh thei diu ham? Ka umna le, Purkot na. Thanghoi veng sah ko hin. Ka min le. Kei min ka hou in. Ka nickname tam in na. Tua kei ka WhatsApp number a hi ka chapa min a ka hon Seiboi a ka hon hin. Kei chale ka min che Thangboi. Oh, Thangboi jo na. Okay, okay, kipa umin. Ahile heu, tuchung music video project a hi sum ijat vel hi na kigon am? Kei hin 50,000 ka got na hin na. Oh, okay. Chai kilhing dia, kilhing lou dam, kisei thei nai lou. Tunia hi sin li pe kap chai de kita, i gari u hi ti ja hi kibol thei lou hi tai. Vangset um lheh jing in, ipi pi a Pathen in lampi pi gon na ding gari u sim doh ti, lhut na diu chu lhung tei tei gu tin na. Kipa umin tuchung music video dinga nang sum hi jaja nahin tu doh a, nampi ngailutna jal a. Mite vet ton thei di le vet lomna thei dinga sum senga nahin tu doh a music video thah ahoi sel khat i tho doh kit thei ta diu jeh in nang chunga jong avel in kipa thu i sei kit ve. Chule Elsa Salon, U Thang ahin, ama jong, ama hi, amin ipi ham, hoilai um ham ti hong chu vlog lui a ana kivet tho jing uvin lang sei sei ngai tapou tin. Tunia mei nai doh diu hi ahile, tuni music video project a dia makeup hi von ijat mong mong nan pu dam Thang? Chi ijat. Makeup a sena kan po, bag khat a kan po cha hi nge. Lhing sena ti ton nan he chu. Nan ha hel val ja gari na thu na li. Makeup gi val val a gari siliu jeng na. Ati le makeup lampang a hi nang hin, ahoi ni thei chan ding a hi ipi lunggel na nei am? Ahoi le thei chan a chu ipi ti amani kisem dong ya. Asem dong ya, ala dong ya, isem le chu chu ahoi na thei. Ai pen ding. Chu chu ei jing in na, sei be di jong um di pon ei, U Thang hung hi makeup aha bol val val tan. Kei hi makeup lang hi themkhat na lunglut in katin. Hiche ho sena chu ipi ti bol bol, hiche ho chu i brush bol a le hoi ji ham ti chu ga doh thei hin, chulang idea ka nei lou chu sun doh be di jong ka nei tapoi. Ama nung aha het val val in a chin chai sei thei tapon hichan chung na tau. Nu hi ta. Nu mi na. Gari sit chu. A gari sit chu a thu chu mi tale a nom e. Tua hi ka gari sit ji va chu kihon sei thei, sei mo a, sei ding ka hol thu vai chan chu sei u ahi in. Ludo jong ka kichim chai tauvin, mang jong ka mang gep sen in. Koi tung, nang na tun pen ha? A thang tung pen chu na. A boat ka tu do na sa ka fine na tam. A boat man sanga. A boat cheng 10, fine cheng 10. Ai le, Tony di sa chu deficit. Deficit si. A boat sa. A boat sa. A fine tam chu. A fine. A boat cheng 10, a fine 40. Vial nga zo jong le, hung kikui pan pan lai ti. Okay. Chulai ka umnau hi le, Khojil. Chulai a hi ka kichol u ahitai. Khojil village. Khojil village, Chandel district. Lonpi ka phatha uvin, gari ka semdoh uvin, ka lhai uvin. Lonpi ka phatha uvin. Tua hi ka kisuh lip diu ahitai. Na kipum sil gun u khat hi chapa ke val hi tong vo. Director pu ta actor pu hung kisil lha gu hanei te amani hin. Amani hi le, amani jal a hi tuni gari hung kisemdoh nana hin. Director pu hi gallantry ti te tai. Nasa mo mo nge. Suknu ga kinungle kina gari parts ga la a. Ama ta nge le na sema. Tua hi lamkang hung kile leu le ama hin workshop hon thei tai. Ka puma ka ri. Bol tau, bol tau, bol tau. Ka pi man sai ta. Silai chiu chu. Pun ta, pun ta, pun ta. Wah, anu ta ve. Tui theng ti chu ka, sai boy. Su thaloi yo. Sabar, sabar, sabar. Old Gamvetmul, once again, chi si le mei kai kai in. Chulai hi, Pathen lungsetna jal in, na nang ka lhung tauvin. Tony, nuva nang kikhel ding. Chulanga hi Esther in makeup hin bol hon ding. Kichai chai le. Ai, kap thei talou ding hila. Langa nu hin. Oi! Chenu hin von an khelpi ding. Ama design ho bol ho. Jou phat le chepa hin atho di dan an sei ding. Chepa le, chepa hin an kap ding ahi. Yo, kap thei le kap thei lou von kel. Sima chu sim chai pot pot le. Phone kap tau te. Director pa lhu satan ahi. Finally, inal vale, eva mei hung kai pe kit ding ti. To Gamvetmul doh te. Woo, Gamvetmul. Eva hung jing pe ding tau. Tana le jing chet ning. Gamvetmul he. Shooting pan tau te. One, one, two, three, action! Cut. One, two, three, action. Come on. Action. Okay. Action. Mei kai val behseh in bol ding kahe tahih uvin. Kamu tou tauve. Ready? Gamvetmul a pat kahung kile tauvin. Scene ni ham, thum khat bou seh kan kap doh man uvin. Mei kai val behseh in tua hi. Sa toh neh thei kan neh doh tai. Lonpi, Lonpi, Lonpi a cha kan don diu tai. Tua hin cha ka me diu hi. Yay, let's get started. Cho di, cho di.